Srećna vam slava, Srbi čestiti, Svetoga Sava koji vas štiti. Danas se slavi svetitelj Sava, crkve, škole, vrhovna glava. Slava je ovo značaja retka, veliki uskrs velikog petka. Srb je tlačen, Srb je jedino, sveti mu Sava oko vestino. Njegova mišo nije mu dala, trpeti ropstvo ni pokor žala. Srbi je sveto hrabro podneo, dok nije svano danak mu beo. Mnogo ti hvala naš sveti Savo, ponosna slavo, vrhovna glavo. Šta je sad srpstvo sa sviju s strana, jednoga krova, jednoga stana. I tebi hvala, o Bože pravde, što svetoga Savi Srbima dade. Pa onda podnaj mu i sad čelične snage i mnogo tvoje pomoći blađe. Srećno vam praznici, deco i ljudi, srećna vam slava, srčadi Srbi. Rasto je deca Krastko, hranila ga rujna zora. On napusti dvore oca, a primi ga Sveta Gora. Sveti Sava, srpkinjica jedna mala, vole mnogo znati. Što god vidi, ona pita šta je ovo mila mati. Prevrćući knjigu neku, spazila je sliku malu i na slici decu mnogu, među njima Svetog Savu. Jeli mati, ko je ovo sa dečicom što se bavi? Što mu ruka desna lepti na dečej mali glavi. Reci, majko, ko je reci? Ja tu sliku vrlo volim. Ne znam zašto, ali bih često da se pred njom Bogu molim. I moli se, ćerko mila, ta je slika sveta glava, taj što decu blagosilja, to je ćeri Sveti Sava. Kraljević je srpski bio, al mu kruna ne bi mila, u životu monaškome duša mu se posvetila. Odreko se sveta blaga, siromah je duh mu traži, prolazi od svuda on je, da ih teši, da ih blaži. Voleo je srpstvo svoje, pa mu škole stoga dao, da ga spase od neznanja, prosvetom ga opasao. Ja dobro znam šta su dobra dela, jer znam šta danas slavi zemlja cela. Slavi mir, ljubav i znanje, slavi dobrotu i darivanje, slavi velika i dobra dela, koja cez videti bude si htela. Vidjet cez da knjiga u školi caruje, vidjet cez manastir što veru daruje, vidjet cez da Savu se slavi zemlja cela, vidjet cez bude si htela. Ja dobro znam šta su dobra dela, ja znam šta danas slavi zemlja cela, slavi svoga svetitelja Savu, radujte se deco, gore glavu. Na Svetog Savu, gde god ima srpsko dete, vena slave danas plete. Gde se srpski piše zbori, tamo sveća danas gori. Gde su srpske crkve škole, danas srpčan Boga mole. Daj im pruži ruku svetu da dosegnu željnu metu. Slave deca svoju slavu, carskog sina Sveto Savu. Lica su im puna mira, jer ih svetat blagosilja. Udara tako pozno u dubini noćnog mira, na kapi zatvorenog Svetogorskog manastira. Već je prošlo davno veče i nema se ponoć hvata. Sedi oci kaluđeri, otvorite mi teška vrata. Svetlosti mi duša hoće, a odmora slabe noge. Klonulo je moje telo, umorne su moje noge. Ali je krepka volja moja što me noćas vama vodi, da posvetim život rodu, otadžbini i slobodi. Prezreo sam carske dvore, carsku krunu i porfiru. I sad evo, svetlost tražim u skromnome manastiru. Otvorite mi, časni oci, manastirska teška vrata i primite carskog sina ko najmlađeg svoga brata. Zaškripaše teška vrata, a nad njima se ova prnu i skreštanjem razvi krila i skloni su u noć crnu. A na pragu hrama svetog, gde se Božje ime slavi, sa buktinjom upaljanom, najsto nek se otac javi.
On buktinju gore diže, iznad svoje glave svete, i ugleda čudeći se bezazleno boso dete. Visoko mu bledo čelo, pomršene guste vlasi, ali čelo uzvišeno, božanstvena mudrost krasi. Za ruku ga starac uze, poljubi mu čelo bledo, a kroz suze prošaputa, primamo te, milo čedo. Vekovi su prohujali od čudesne one noći. Vekovi su prohujali i mnogi će još te proći. Al to dete još te živi, jer njegova živi slava, jer to dete beše Rastko, sin Nemanjin, Sveti Sava. Zavet. Na dan ovaj Svetog Save, kad ga Srbiš svuda slave, da Gospodu zavet damo, da mu tvrdo obecamo, ići ćemo putem slave, starim putem Svetog Save, živjet ćemo mi u slozi, o Gospode ti pomozi. Naš učitelj prvi. Srpkinja se mala, dete srpskog šoja. Srbija je draga domovina moja. U njoj su meni uspomene mila, što su srpsku zemlju celu krasili. Crkva, manastir, po njoj se bele. U njima postoje uspomene cele. I u njima nauk za svakoga stoje. To su prve škole pradedova mojih. Tu se srpstvo uči da pošteno radi, da bližnjem svom nicu nikad ne dosadi, da se Bogu moli i bližnjega voli, gladnog da nahrani i žeće da utovi, bolnog da običe, tužnog da otesi, zavađene miri i sužnja odresi. Taj nauk nam dade naš učitelj prvi. On je Srbi bio i srpske krvi. Ime mu je bilo Svetitelj Sava. Na svemu ovome hvala mu slava. Borivode Vukomanović, slovo o Svetom Savu. Sunce pio, Srbiju opio je nadom i lepotom. Prah od sveta bio pred Golgotom. Molitva mu bila saputnica, Srbija mu raspevana ptica. Čuva gusle da ne budu neme, da im pesme nikad ne zaneme. Sveti Sava, da se Božja ljubav sveta, precista kao nebo plavo, nastani u našem srcu, pomozi nam, Sveti Savo. Pobedi nas put spasenja, nek osmeh nam lice krasi i od greši i zlih misli, Sveti Savo, ti nas spasi. Pokaži nam kuda ići, kad se tuga s nama srodi, kad nam suze vid pomute, Sveti Savo, ti nas vodi. Srpkinjice sile, Srpkinjice mlada, gde si do sad bila, kuda ideš sada? U igri u polju provela sam leto, pa veselo sada u školu meto. Ah, kako je lijepo kad bi mogao znati. Ravnim poljem ići, šareno cveće brati. Moj najlepši vinac što sam poljem brala, učitelju svome baš jutro sam dala. Tim najlepšim cvijećem, kao darom slave, da ikonu kiti Svetitelja Save. Od detinjstva svoga on se Bogu predao i svakog je čoveka kao brata gledao. Bio je dete od glave do pete, zvao se kratko Nemanjić, Rastko. Hteo je da uči, da znanje svije, ali škole bilo nijedne. Nije, zato je ustao u ranu zoru i pobegao na Svetu Goru. Tu je u osami manastira učio staze ljubavi mira. Pošto je mudra učena glava, svetitelj srpski Sveti Sava. Vekovima sija sa te svete gore i podsjeća Srbe da se Bogu mole. Sveti Sava posle slova, kao ratar žita nova, da naraste znanje đaku i uzvisi
glavu svaku. Zato, braćo Srbi, verujte u Boga i slavite uvek Svetog Savu svoga. Sveti Savo, naša slava, ti si uvek naša nada, pa i onda kad najviše tvoja srpska crkva strada. Vera naša, crkva naša ostaje uvek ista. Ona uči ljude dobro, verno služi Boga Hrista. I Srbi su tvoji isti tebe slave, tebe vole i Gospoda svoga služe i njemu se uvek mole. Od predaka svojih, kroz Svetoga Savu, primili smo veru, krst časni i slavu. Kroz vekovne nođe, ovo dimno plako, Srbinu je svako, uvek bilo drago. Otac njegov bio je velikoga zvanja, državnik i župan, čuveni Nemanja. Sveti Sava, jutro me probudio veleć, moja majka draga, uste kćeri moja, osviće nam slava srpskog roda Sveti Sava. Ustala sam, obukla se, pošla rado, evo amo, da zajedno mili gosti Svetog Savu proslavimo. Svaki Srbin danas peva, uskleknimo s ljubavi, a njegova pesma leti u nebesa Svetom Savi. Sveti Sava bio je dete od glave do pete, zvao se kratko Nemanjić Rasko. Hteo je da uči, da znanje svije, a škole bilo nigde nije. Zato je ustao na ranu žoru i pobegao na Svetu Goru. Tu je u 8 monastira, ouči staze ljubave mira. Postaje je mudra, ocrna glava, prosvetitelji srpski Sveti Sava. Mladi Rastko, sve imanje u Nemanje i njegova kruna carska. I još više, a ne manje, nije vredno malog Rastka. Videlo se od rođenja da će steći Božju slavu i uz pomoć proviđenja izrasti u Svetog Savu. Nemanjin sin, kaže se bio je prosvetitelj, prvi književnik, prvi svetitelj. Jeste ti su pravu, zato je slavimo Svetoga Savu. Kaže se bio je Nemanjin sin, učen i smeran, plemenit i fin. Jeste ti su pravu, zato je slavimo Svetoga Savu. Kaže se otvorio je zjakajucane dveri, budio na du, krotio zvere. Jeste ti su pravu, zato je slavimo Svetoga Savu. Kaže se podizao je manastire, svete srpski se rod, njime diči, ali je pre toga bio samo dete koje možda baš na tebe liči. Posu slova kao ratar žita nova, da naraste znanje đaku i uzvisi glavu faku. Da umjesto cveća trnovit put gazi, samo da bi ostao na Božoj stazi. Ozvetlio puteve da se lakše hodi, njegova naš ruka i dan danas vodi. Na planini Goli u 12. veku rodio se Rastko, poznat celom svetu. Otac njegov bio je velikoga zvanja, državnik i župan Stefan Nemanja. Imao je još i 2 brata slavna, najstarijeg Vukana i srednjeg Stefana. Od djetinjstva svoga on se Bogu predao i svakog je čoveka kao brata gledao. Sa 17 leta ta premudra glava na Svetoj je gori postao monah Sava. Na tom svetom mestu gde je našao mir,
sa svojim je ocem digao manastir. Ta lepota Božja kao s neba dar. Manastir je srpski lepi Hilandar. Vekovima sija sa te svete gore i podsjeća Srbe da se Bogu mole. Zato, braćo Srbi, verujte u Boga i slavite uvek Svetog Savu svoga.